Sweet Home, Lysbutikken aammalu Farvecenter Nuuk suleqatigalugit takutilerparput. Paqumigineqartartut sorpassuit sammisareernikuuagut. Inuunitsinni ajornartorsiutit, ataasiakkaatullu ajornartorsiutit. Sammisareernikooqaagut aallakaatitassianni aammalu allani tusagassiutini. Una sammisassarput samminiarlugu aalajangerama nalunngisara oqarfigaara. Nunasiaataasimaneq ullumikkut qanoq atuunnersoq sammerusullugu. Nalunngisammalu oqarfigivaanga: Qaa, tamakkua sammiunnaarniarsigit. Imminut nalliunnaarlusi ingerlaqqinniaritsi. Imatullu akivara: Ai, kammak. Ilinniit ilinniagakinneq ullumikkut misilittagakinnerusorlu nunamilu maani misilittagakinnerusoq massakkut direktøriuvoq. Tassanngaanniillu aalajangerpugut tamanna samminiarlutigu. Unnummut isersimaqatigivakka Katsi aammalu Henni, tikilluangaaritsi. Qujan. Qujan. Maannakkut taanna aatsaat oqarnittuut paqumigisagut assigiinngitsut sammisareernikuuagut. Massakkut inuiattut immaqa paquminarnerpaaq ilaatigut unnummut sammissavarput. Danmarki nunattalu kulturikkut eqqarsartaasikkullu aamma assigiinnginnerujussuit. Taanna ullumikkut nunasiaataaneq, ilissinnut toqqaannarlugu aperiguma: Suli atuuppa? Qanoq sunniuteqarpa inuiannut? Katsi? Taava uanga misissornikuugakku, soraarummeerusiulerama tarnip pissusaanik immikkut ilisimasalittut naammassilerlunga misissuinikuugama. Nunamut angerlarfissannut, inuiaat kikkunuku angerlarfigilerikka. Inuiattut tarnikkut peqqissusikkut qanoq inissisimavugut, suut aqqusaarnikuuagut, qanoq sunnerteqqavugut suli. Taamaalillunga iserfigilluarnikuuakka oqaluttuarisaanikuunitta, tassami oqaluttuarisaanerput. Soorunami utigaanngilanga pissutsinik tupinnartunik ila, atuagaqalerama. Aamma qanoruna. Eqqarsartariaatsikkut ila aamma. Taanna taava misissorlualeriarakku, nunasiaataasimanerput eqqarsartaatsikkut misigissutsikkullu qanoq sunniuteqarsimanersoq inunnut kalaallinut. Taamani massakkullu ullumikkut. Paasilerpara annerpaatut inuiaqatigiinnut sunniutigisartagaa nunasiaataasimanerup misigissutsikkut eqqarsartaatsikkullu taannaammat inuiattut kinaassusermillu imminut annikigisutut isigisalerneq. Tassami nikanarnerusutut imminut inissittarneq. Piginnaanikinnerusutut imminut inissittarneq. Taavalu naleqannginnerusutullu aamma imminut inissittarneq. Ja. Henni, massakkut taanna ilinnut apeqqut, taakkua misigissutsit nunasiaataasimanerup kingunerani taakkua misigissutsit imminut annikinnerusutut inissittarnerit. Taavalu eqqarsartaatsikkut assigiinngitsunillu sunnerneqartarnerit. Taakkua ullumikkut suli, 2017-imi suli atuuppat? Tassa ilaanni suli atuupput. Uanga Katsitulli inipparujussuit ulluinnarni sullittarpakka. Erseqqissipilussuarmik taanna inuit aamma paasisarpaat imminut qivialeraangamik. Imminut qanoq atsigisumik, annikigalitik, naleqannginnerusutut imminut isigalitik. Tamakkulu taamatut immitsinnut isigigaangata qanoq ilillugu ulluinnarni ilaa qanoq apeqqusiiunnaarluta, tappingerlutaliinnik allaat inuulertartugut, assersuutigiinnarlugu qallunaat suleqaterput immaqa 9000 kroneminngaanniit akissarsiaqarneruvoq uanninngaanniit. Allaat taamaattuinnaq ilaa inuulerluta uffa qamuuna aliasullutali kamallutali pigaluarluta. Taakkua illit arlaatigut assersuuteqarsinnaavit suminngaanniit aallaaveqarsinnaanersoq, ilaatigut una eqqarsaatigivara massakkut kalaallit uagut eqqarsartaaserput kulturerpullu qallunaat kulturianniit allaanerujussuusoq. Qanoq, sukkununa uagut taanna naleqasserput sunnerneqartartoq suli ullumikkumut tikillugu? Sunaana peqqutaasinnaasoq? Taava imatut utersaarnianngilanga ila tusakattaartarnikuunermi ila inuit taamanimi taamaappoq massakkut allaavoq. Kisianni ilumoortuat massakkut imaakami aamma atuarfeqarfinni suliffeqarfinnilu suli qallunaat naleqartitaat eqqarsartariaasaat oqaasiilu piginnaasarissallugit, pingaarluinnartuummat angusaqassagaanni nunatsinni nammineq nunatsinniluunniit. Imaakkami naleqqussartariaqartarpugut qallunaat oqaasiinut, naleqartitaanut, eqqarsartariaasiinullu angusaqassagutta nammineq nunatsinni. Taamaalilluta ila anguniagaqarusukkutugut kinaassuserput tunulliuttariaqartarparput angusaqarnaviannginnatta taanna atorlugu. Taanna qanoq taassallugu soorlu systemi, taanna qallunaat systemia maani atuutsinniarsarisarput. Ima inuiaqatigiinni inississorneqarnerput. Kalaaleqarpugut tassani iluatsilluarsimasut, tulluarsarluarsimasut, oqaatsitiguinnaanngitsut kisianni aamma inooriaatsikkut eqqarsartaatsikkullu arlaatigut iluatsiffeqartut. Ilaatigut ukua iluatsinnikkut ullumikkut taakkartorsinnaasarpai kalaaleqatigut malinnaanngitsut, immaqalu katataasimasutut taaneqakkajuttarlutik. Taanna qanoruna assigiinngissutaa kia nassuiarsinnaavaa? Inni. Uanga imatut nassuiaatigisinnaavara. Soorlu aatsaat Katsi oqartoq. Uagut nunatsinni sulissagutta, anguniagaqassagutta, naleqartitagut sanilliuttariaqarpagut. Qallunaatut pissusilersorneq, qallunaatullu naleqartitaa ila aallaavigalugit taanna pisariaqarpoq anguniagaqassagutta. Taava taamatut isumaqarpoq, uagut kalaallisut kinaassuserput illuartariaqarparput. Uffa immaqa 100 procent kalaaliugaluarluta, imaluunniit affarmik kalaaliugaluarluta. Taanna isumaqassanngilagut taanna taava sunniuteqanngitsoq. Ulluinnarni immitsinnut naleqassutsimik misigisaqarnitsinni sunniuteqarpoq soorunami affaannarmik, taamatut assersuutigissagutsigu ila immitsinnut akuerinerput taamatut sunniuteqartarpoq. Taanna illit Katsimmi qanoq eqqarsarpit? Tassa taanna aamma Henni oqaatigisaa kingunerisa aamma ilagigamikku una ila taamatut anguniagaqartuaannarneq naleqqussartuaannarniarsarinerput eqqarsartaatsitigut misigissutsitigullu. Allat kulturia pingaartinneraligut allaat ingerlasariaqarluta iluatsissagutta. Taanna misigissutsikkut aamma imatut misigititsilertarmat affakuunaasutut. Ila ataasiaannarnanga tusalerpara inuit misigisimasut qeqqaniillutik. 100 procentimik kalaaliusinnaanatik, 100 procentimillu aamma qallunaanngorsinnaanatik kalaaliugamik. Ila. Maani nammineq nunaminni. Taava tassani kinaassutsimik allaat nalernilerneq taava kinaavunga. Ila. Taanna ilinnut assersuuteqarsinnaavit massakkut Katsi. Illit aamma ilinniarluarsimasuuvutit, ila Danmarkimi ilinniarsimavutit, ja, maanilu massakkut, ja, nunatsinni atorfeqarlutit. Ja. Namminersornerullutit kommuneqarfissornersuup, ja, ataani. Tarnip pissusaanik ilisimasallutit, ja, atorfeqarputit. Kalaaliuvutit. Ja. Ilinnut qanoq sunniuteqartarpa taamatut suliniarninnut kulturi assigiinngitsut marluk eqqarsaatigalugit? Ja. Eqqumanartorujussuusarpoq. Imminut eqqumaffiginiartorujussuusarpunga. Ilumoorlunga uanga pingaartitakka aallaavigalugit taamatut aqutsiniarnerlunga uani suliffeqarfimmi imaluunniit taamatut pissusilersornersunga uani suliffinni. Imminut qiviaqattaarnartorujussuusarpoq. Taava apeqqutit puigorpara. Ila, taamatut, ja, massakkut, ila. Qanoq sunniuteqartarnersoq? Ja, ilinnut sunniuteqartarpa qanoq? Nukinnik atuisorujussuusarpunga. Nukipparujussuit atoqqaarlugit aatsaat iluatsitsisarpunga. Taama misigisimanartarpoq. Ja. Taavalu Aamma uanga misigisarpara suliffeqarfimmukaraangama, sulileraangama imaanngilaq tulluarsarniarsarisartigu uanga massakkut eqqumaffiginermik tamakku ila. Imminut uppereqqissaarlunga, imminut akueralunga suliaqarniarsarisarpunga. Aamma kalaaliussusera, kinaassutsera atorniarsarisorujussuusarpara. Kisianni taamaakkaluartoq allaat ullumimut imminut eqqarsaatersuutigileraangama qanoruna aqutsisimasunga uani. Hov, ilaatigut paasilerataartarpara uanga naleqartinngisanni uffa aqutsiniarsarisimasunga. Imaasuu, imaasuu, imaasuu. Soorlu taama tappiitigisinnaavunga allaat uanga ila. Ilisimasaqarluareeraluarlunga, misissuilluareernikuugaluarlungaluunniit. Soorunami nukippassuarnik atuinartarpoq taamatut inissimaffeqarluni. Kisianni aamma ilungersornartukuluuvoq tassaniilluni. Paasititsiniarusunneq ila pigisorujussuugakku soorunami. Piumasaqarlunga oqalunnavianngilanga, piumasaqarlunga nukikka atornavianngilakka, paasitinniarsaralugit ineqatikka pissutsit qanoq innersut, qanorlu sunnerteqqaneranut, qaamarsarusukkaluarnermut. Ja. Henni, taakkua iserfigeriarutsigit, ilinniarluarsimasortagut kalaallit ilaatigut atorfimmut iseraangamik nukipparpassuit atorsinnaasarpaat ilaa taanna kulturi aporaattut iluanni, immaqalu saniatigut aamma nutseriniarlutik ilaa. Taanna qanoq oqaaseqarfigisinnaava? Uanga tassani siullermik maani pikkorissaaneq uanga soorlu sammisorujussuuara. Nalunngilara qallunaat maani pikkorissaajartortarput. Allaat kalaaleqatigut qallunaatut pikkorissaasarput. Imatut kinguneqartarluni tamakkua qallunaatut pissusilersorpiarsinnaanngitsut, malinnaarpiarsinnaaneq imaluunniit inissinneqarlutik una sianiinneruvoq, taamaanneruvoq, taamaanneruvoq. Aamma uani eqqaarusuppara aamma pingaaruteqartorujussuuvoq kulturi assigiinngissusaat taakkua marluk. Meerannguanut, meeqqat kalaallisut pissusilersornerpaat, nipaallutik, oqaaserpassuarnik pinatik. Tamakkua aamma atuarfeqarfitsinni ilaa karakteri appasinnerusumik inissittaratsigit. Aali uagut karakterilersivisut ilaa. Taanna meeqqaniinnaanngitsoq aamma inersimasuni suliffeqarfinnilu allaat imaat tamakkua direktøritut assigiinngitsutullu ilaa inissisimasut taanna maluginiartarpaat namminneq qallunaat pissusilersorninnginnertik maluginiarneqartoq allaat naqissuserneqarsinnaasut una pikkorippallaanngilaq imaluunniit sianiinnerulaarpoq immaqa. Ja, taakkualu erniinnannguaq aamma uterfigeqqissavagut. Maanna ilanngutassiamut saalaassaagut, tassani takussavarput Tietep misigisartagai aammalu isummersuutai. Takanna oqaasii naalaariartigit. Ukiut 38 kingulliit qiviarutsigit aqutsisuut allanngoqattaaginnaavipput. Kisianni uteqattaartuaannartoq kikkut naleqartitai tunngavigalugit nunarput aqupparput. Kikkut naleqartitai tunngavigalugit nunarput aallupparput pilersaarusiorfigalugulu. Tassani uannut ersarissinikuuvoq qallunaat naleqartitai tunngavigalugit nunarput aqupparput. Sulisussarsiornermi qallunaat naleqartitaat, qallunaat nunaanni nalinginnaasut, qallunaat nunaanni piginnaasat nalinginnaasut tunngavigalugit sulisussarsiortarpugut. Sulisuunnaanngitsut kisianni aamma suliassamut tigusinnissinnaasut. Tassani aamma tunngavigineqartarput qallunaat naleqartitaat, qallunaat nunaanni nalinginnaasut, qallunaat nunaanni piginnaasat nalinginnaasut. Nunatsinni naleqartitat, nunatsinni piginnaasat, taakkua tunngavigineqanngillat, aamma tunngavigineqarnikuunngillat. Uagut nammineq suliffeqarfitsinninngaanniit aallartisaanikuuvugut uddannelsessektorimi tamaaviat digitalikkut paasissutissat ingerlaartarneri automatiseertarnissaat. Meeqqat atuarfianinngaanniit aallartinneq neraniit universitetit naammassinissaata tungaanut. Taakku paasissutissat ingerlaartartut automatiseernissaannut aallartisarnikuuagut. Anguniagarput pitsaasuuvoq takutissinnaasagullu assut pattaassutigineqaqattaarput. Suliarput taanna Namminersornerullutik Oqartussaqarfinninngaanniit tiguneqarsinnarluni imaluunniit Namminersornerullutik Oqartussaqarfiit suleqatigaagut. Kisianni Namminersornerullutik Oqartussaqarfinni sulisut, tassanilu politikeriunngillat, kisianni taqqamani sulisut naleqartitaat sungiusimasaallu allaanerungaaramik suliarput unitsissinnarlugu tamaat Danmarkimut nuussorpaat. Suliagullu annaavagut. Massakkullu oqaarfigineqarpugut ilissi aningaasaliiffigisinnaanngilassi pissutigalugu una suliaq ukununnga tunniunnikuugatsigu Qallunaat Nunaanniittut. Nunatsinni piginnaasagut atunngikkutsigit, kisianni nunarsuarminngaanniit allat toqqaqattaaginnaavikkutsigit, uanga qimataaleqaluttuinnassaanga. Tunniussisinnaanikka killeqalissapput. Taamaattumik aningaasanik nunanut allanut atuigutta aap annaasaqarpugut. Kisianni immaqa pingaarnertut periarfissagut annaavagut aamma. Periarfissaarukkaluttuinnarpugut. Kalaallit naleqartitai ilisimasagut, misilittakkagut, inoqatigut peqatigalugit suliagut aallartippagut. Kisianni qallunaat suleriaasaanniit allaanerummata isummersorfigineqarpugut uagut suleriaaserput ajorpoq. Aaliuna pattaffigineqaqattaarluta torragineqangaaramik. Kisianni qallunaatut suleriaaseqassaagut. Taava immitsinnut oqarfigisinnaavugut, okay, qallunaat naleqartitai atuutilissavagut. Ukua suleriaasagut nuannarineqartut, tigulluarneqarnikuugaluartut, unitsiinnarlugit. Pissutigalugu uku kreativimik eqqarsartariaasillit aporfissamik pilersitsinissaq siunertaralugu. Taakku tunngavigalugit allanngussaagut. Immaqaluunniit nalunngisagut tunngavigalugit ingerlaniarsarissaagut. Uanga ima uagut nunatsinniittut uangaannaanngitsoq. Ilisimasagut naleqartitagullu aallaavigalugit ingerlaniartartut. Qallunaat suleriaasaanniit, qallunaallu naleqartitaanniit, piginnaasaanniillu, ilisimasaanniillu allaanerummata, pitsaanerussagaluarpata, taakkununnga ulorianartuuvugut. Kalaaliullunga, kalaallisut naleqarlunga inunngorpunga. Peroriartorninni ilikkarpara qallunaat naleqartitaat atugaat taakkua anguniartariaqarpakka. Tassunga killikkuma periarfissagissaassaanga. Qallunaat naleqartitai uannut tigulluarukkit periarfissanik ulikkaalissaanga. Kalaallisut naleqartitakka qallunaat naleqartitaanniit qalleqartipput. Namminersulivinniarutta periarfissat isaariallu marluttut isigaakka. Qallunaanngoreerutta tassa namminersulivissinnaavugut. Pissutigalugu susoqalaartorlu nunarput qallunaat nunaannut sanilliutiinnavipparput. Namminersulivinniarutta, okay, ullumikkut qanoq inissisimavugut qallunaat nunaanni sanilliullugu. Meeqqat atuarfii qanoq inissisimappat qallunaat nunaanni meeqqat atuarfiiniit sanilliullugit. Kingulliujuaannarpugut, immaqa aamma kingulliujuaannassaagut, ukiorpassuit, ukiorpassuinnaanngitsut immaqa generationerpassuit. Kisianni taamatut naleqartitsisarneq aatsaat ipeqarsinnaagutsigu namminersulivinnissaq qanilleriasaassaaq. Suliassat nutaat, periarfissat nutaat utaqqiinnartut qanilleriasaassapput. Kalaalerpassuuvugut piumarusuttut. Kisiat nunarput killeqartitsingaarami. Kalaallit nalii naleqartinneqanngingaaramik. Nunani allani nuussorpugut. Uanga aallartisartagakka, USA-mi nuussorpakka. Taakani uanga naleqartitakka, naleqartinneqaramik. Tassanilu paasinikuuara, okay, New Yorkimi tassani anguniagakka assut naleqartinneqarput. Anguniagakka periarfissakka silattuaqilernikuuvunga aatsaat nunarput qimakkukku aallartisavissinnaavunga. Assersuutigalugu oqarutta Naalakkersuisut ammaarusupput nunatsinni datacenteriliortitsisalernissamut. Kikkut attaveqarfigissavaat? Uagut. Uanga. Soorunalimi uanga attaveqarfigineqarnavianngilanga. Qallunaat Nunaanninngaanneersut ingerlaannaq tikisinneqassapput oqarlutillu nunatsinni aamma uagut datacenteriliorusuppugut ikiortigut. Uanga qallunaanut naleqartitsisunut ulorianartuuvunga. Taamaattumik oqartarput blacklistigaasinnaavut. Kisianni ilumoortumik blacklistigaaniaruma aalajangersimasuninngaanniit inumminngaanniit, okay, yes. Tassa ilissi nammineq. Blacklisterisarlusi suleriaaseqarniarussi. Okay, ilissi eqqarsartariaasersi nunarsuarsi taamaappoq. Kisianni uanga nunatsinni taamaallaat ineriartornissara pilersaarutigisuugukku ernumassutigissuassagaluarpara blacklistigaassanersunga imaluunniit qanoq ilillunga blacklistigaasinnaannginnersunga. Soorunalimi taava tassani qallunaat naleqartitai aallussuaassagaluarpakka. Uanga naleqartitakka allanngortillugit piffissap ingerlanerani. Anguniagakka nunatsinni atugaasut tunngaviginianngilakka. Tassani nalunnginnakku killilersupallanneqarsinnaallunga. Nalunngiinnanngilara aamma misigereerpara, aamma misigisarpara. Aamma nalunngilara misigeqqittussaallugu. Soorlu imatut oqaluttarneq inuit ilaat eqqarsalissapput, okay, una sianigissavarput. Sianigerusukkussinga ajunngilaq, sianiginiarsinga. Kisianni inuit uannut nalunngittut nalunngilaat tamaaniittunga ikiuiniarlunga. Taanna kulturit naleqartitsinillu marluk assigiinngitsut taamatut apoqattaarnerit tassa taanna uninngatitsinerpaaq. TT-mut qujanarujussuaq aammalu oqaaserisarnut. Katsihinnilu takullussiuk qanoq eqqarsarpisi? Uanga assorujussuaq ilisarivara oqaluttuai. Uanga sulianni aamma taamatorpiaqqissaaq misigisarama. Uanga suliaqarama sullitakka aallaavigaligit tassa isumaqarpoq eqqarsartariaasii periaasii kulturialu aallaavigalugit pikkorissaasarpunga. Imaat, nalunngilara aamma torrallaat kulukuloortarpunga. Aamma kreativit taakku oqaluuserisat erinarsartittarli illa kulukuloortarlit kalaallisut ila pissusilersorlit aappaatigullu ila silassorissorsuugatta isaatillit taamatut. Kisianni nalunngilara qallunaat tikeraartinneqartut uanninngaanniit pikkorlunnerit, ilisimasaqannginnerit taamatullu. Taanna ilisimaannarpara. Kisianni maaniissagimmi nunatsinni ila taamaaliortariaqarpunga. Tassani ilisarisinnaaqaara aamma nalunngilara uanga blacklisterneqarnikuuvunga suliffeqarfiit ilaanni. Inuuneq kisianni uanga kalaaliuvunga, uanga tunniutiinnarnavianngilanga. Assersuutigilaassavara taakkua naleqartitat assigiinngitsut marluk uanga aamma sulianni eqqumaffigisartakkakka. Soorlu uagut kalaallit siulitta naleqartinnikuuaat nuannaarneq. Nunarsuarmi tamarmi paasineqarnikuuvoq imaat nuannaarneq qanoq peqqinnartigisoq. Imaat sorpassuartigut ilisimatuut samminikuuaat. Uagut imaaliallaannaq tassa illaqatigiilluta aallartittarpugut nassaartuillaqqissaartorujussuuvugut imaat illaqatigiinnissaq allaat qiaannalerluta illartarluta. Uanga qallunaanut takusaqarnikuunngilanga puiinnalerluta ila qallunaat taamaanneq ajorput. Kisianni qallunaat nuannaarnissaq puigornikuungaaramikkit. Imaat, latterkursusertalernikuupput. Tassa illartigisaarluta ila piffissap aalajangersimasut iluanni marlunninngaanniit tanna pingasut tungaanut illaqatigiissinnaavusi. Taamaalisartumik ila. Tassani eqqarsaatiginagit sianiginagit tigujartulerparput ila qallunaat pissusilersuutaat, naleqartitaat. Apeqquserneq uffa erlinnartorsuaq una eriagisassarput, imaat arlaatigut tammatsaalisassarput suliffeqarfinni suni tamani. Assersuut ataasiinnaavoq, amerlasoorujussuuvoq. Ja. Ila. Katsi, illit eqqarsaatigalugu taanna, soorlu Tia oqaatigisaanni, ila, amerlagaluarput ukua kreativit, tassa pinngorartitsinermut suliaqartut, aamma taanna uagut kalaallit immaqa pikkoriffippput annerpaarpaajuvoq. Nunarsuarmilu aningaasat kaaviiaartut annerpaat tassaapput nipilersornerminngaanniit filmiliornermut, ukulu elektroniskimik suliaqartut, tassa kreativimik pinngorartitsinerminngaanneersuupput. Uagullu kalaallit taanna annertoorujussuarmik pigaarput. Kisiannili uagut naleqartitagut taamatut naqisimaneqarnerat inummut qanoq sunniuttarpa? Katsi. Ja. Tassa taanna soorlu oqaatigisara aamma siullerpaatut ila misigisimalertarpugut nalikinnerusutut. Allat pingaartitaat pingaartinneqangaarmata ila. Uagut nammitsinnik silasorissusitsinnik takusinnaagaluarlutigu aamma nipikitsumik oqaluuserigaluarlutigu inoqatitsinni ila akornitsinni oqaluuserigaluarlutigu. Kisianni aamma JJ oqarneratut ila, nå, angusaqassagimami maani nunami. Aamma tassa taakku pingaartitaat malittariaqassavakka. Taamaakkami ila. Taava imminut kinaassuseq uanga naqisimaqittariaqarpara angusaqassagimmi nunami. Imaattoq, eqqarsarpugut massakkut, isumaqarpugut, aamma tusarpara ataqqisanninngaanniit aamma utoqqarninngaanniit taanna oqaatigineqaqattaarpoq massakkut aamma inuusuttuaqqaninngaanniit ila, asasannit aamma. Nunasiaataajunnaareerpugut. Kisianni uanga oqarusuppunga misissoreerakku, nalunnginnakku, nuna immaqa nunasiaataajunnaareerpoq, kisianni eqqarsartaatikka misigissutsikkullu suli nunasiaataaffugut. Tassa isumaqarpoq. Eqqumaffiginagu amerlasoorujussuartigut. Angumanniarsarivugut taakku naleqartitaat, allat naleqartitaat atorniarsarivagut. Uagut kinaassuserput tunulliullugu. Allaat, aamma taanna uani eqqaaneqarpoq, allaat imatut tunulliutsigaarput, takusinnaajunnaalerlugu, ukukasiit tassa imerajuttunnguakkuluit ila nammineq aamma pisuupput, ikiaroorajuttup aamma nammineq pisuupput, kalaaleqatertik. Allaat nikagileqqallugit, tarrarsorfigalugit. Pissusilersorsinnaanngitsunnguakkuluit qallunaatut ila angusaqarsinnaanngitsut, soorunami qallunaannginnamik. Taava uanga taanna apeqqusersortarpara assut immaqa aamma itinerusumik oqaluuserissavarput. Uagut systemerput, ingerlariuserput Kalaallit Nunaanni. Kalaallit Nunaata ingerlanera. Sooruna inuiannut tulluarsagaanngila. Sooruna inuiaat tulluarsarniarsarigigut qallunaat ingerlariaasaannut Kalaallit Nunaanni. Ja. Henni, taakkua massakkut soorlu atorfiit assigiinngitsullu, ila aallaqqaammut aamma oqarnittut massakkut atorfiit direktøriusut nunatta hjemmestyrillu, tassa Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiutaat massakkut danskiniit aqunneqartorujussuupput. Ilaatigut oqartoqartaraluarpoq: Qaammat kalaallit ilissi namminerniaritsi. Kisianni taassuma iluani kikkunukkua aqutsisut assersuutitut taanna ilanngullugu. Siullermik oqaatigissavara kalaallit Uanga immitsinnut naleqanngitsutut misigisimagaangatta allaat sianiginagit ilaanni ilinniakkat qasserparpassuit pigisarpagut. Taamaalillugu pappialaat qallunaat kalaallillu ilaanni isigissagaanni. Kalaallit pikkorinerujussuullutik, ilinniagaqarnerullutik, taavalu misilittagaqarlutik oqaatsillu atorsinnaallugit. Kisianni apeqqutaalluni ila kina aqutsisua takujuarparput kalaali normu to inissinneqartartoq. Imaat kamattaraluarpugut kisianni piffissaq sivikitsoq qaangiuttoq ila taanna taqqeqqiinnartarpugut ila. Aamma una periaaseq pigigatsigu tarrarsortarneq. Kalaallit qummut aallaraangata, pikkorissorsuit kalaallit aallaraangata, akerartorlugit nakkarsarlugit pisarpagut. Uffa tapersersugassagut ila. Taanna tapersersoqatigiissinnaaneq isigalita naleqaqatigiilluta ila taanna amigaataagami. Uagut tarrarsorfigisarpugut ineqatit immitsinnut nikagigitta, kalaaleqatigut taava nikagaliit aallartissuugut. Qallunaajussuup saniani qallunaat oqarfigineq ajorparput. Kisianni kalaaleq taamaaliortarparput. Ja, taakkualu erniinnannguaq aamma uterfigeqqissavagut. Maanna ilanngutassiamut saaqqilaassaagut, Qaqortumiinnitsinni Aka Høegh pulaarsimavarput, taannalu ilanngutassiaq takoriartigu, takanna. Many men have loved the bell you fasten to the rein, and everyone who wanted you, they found what they will always want again. Your beauty lost to you yourself, just as it was lost to them. Oh, take this. Qullissaninngaanniit maanga nuuppugut 1950-imi. Ataata Qaqortormiigami. Taava anaanaga Upernavimmi inunngornikuuvoq. Maanga nuuppugut uanga pingasunut ukioqarlunga. Qatanngutigiit sisamat Qullissani inunngorpugut. Taava sinneri sisamat maani Qaqortumi inunngorpugut. Like you would do for one you love. Uanga meeraallunga misigisarpunga soorlu oqarluttorujussuullunga soorlu sumi nalullunga kisianni makkuninnga titartaaneq sammillugu. Ataataga titartaasartorujussuugami taava meeraanitsinni uku eqqumiitsuliortut anaanama ilaqutaa Kangaamiormiuugami ima Kreutzmann Rosingip qiperuinermut sammisallit. Taavalu isigiuarlugit sulisut. Taavalu pinngortitsisut. Soorlu meeraagallaratta pequtit amerlanerit tamaavimmik ataatama sanaarivai. My poverty revealed. I would like to try your charity. Siullermik napparsimmaviit paarsunngussuungaja. Meeqqanunngooq ima pitsaavallaaqigami meeqqerusunngussuunga. Soorlu tamakkua ungasissorujorujussuit iserfiginiaraluarnikuuakka kisianni ersitorujussuugami. Soorlu napparsimmaviit paarsunngorniaraluarama ima ernissaq takigakku uppippunga. Soorlu tamakku uangaanngilaq. Taava tassa qimappakka taava anersaaq taanna qamuuna atiga iserfigalugu suli iserfigiartuinnarlugu manna tikippaa. Now you must try my greed. Una natsera iginnik imaat. Qanormaa. Iluatigisara. Taqqamani kiffiukka tamaasa. De skal smide dem ud. Tassa, taava uani. Tassa sullivi. Jaani. Ha? Sullivi. Tassami qisinneq suligaanni. Imaluunniit saanerni ilaannikkut. Nuannarisarakkit tamakku suliaralugit ilaannikkut. Makkua. For one you love. Una aallartitaq qangali putulik. Tassa hul taava qiperorlugu. Illuttu. Nuliari immikkut isumaqarami. Aappaa kiinara aana, aappaa uunga. Ila. Kisianni ataqatigiillutik. Sooq. I love to see you naked over there, especially from the back. Or take this Aka, taanna atorluaqqinneq taavalu ilaatigut igitsiinnarnak katersuisarputit atoqqiilluartarlutik. Soorlu assersuutigalugu ukua igaffimmi skaverisasi. Suunukua? Tassa taakkua quersuassat ingitsermik takanani sissiikkami. Tamaasa piiarlugit eqqarsimasaat. Aappaluttuugaluarput uku taava arlaliupput, inngaa ataaseq avippara. Tassa angerlaallugit taava skavinngortikkakkit. Qalianitsigilaasikkut igitassanik sanaakka meeqqanut. Inummullu pulattamullu. Mikisuarakasiipput. Many men have loved the bell you fasten to the rein. And everyone who wanted Aa, pulatta amusariaa. Taava igit eqqaavimmi qisukkunik katersillugit. Taava inuup aajuna. Your beauty lost to you yourself. Inummut sanaaraat pulattamut. Just as it was Amusariaa lost to them. Suli pinnguaani imaqarpoq. Or take this longing from my tongue. Whatever useless things these hands have done. Let me see your beauty broken down. Tuka. Isumaqarama uumasut, ila, nammineq isumanni. Uumasut. Avataarsuaninngaanniit attuallanneranni nunarsuarput. Uumasut taamaasillutik pinngortut. Sinnatsinninngaanniit. Taava tassa uumasut taamatut naapinneri to planeter. Taava uumasunik erniorput. Aa, uku naalassisut atuartut qiviakkit allangaaramik. Aa, aajuna ilinniartitsisuat. Taava inuk ataaseq silami isiginnaartoq uanga. Aa. Atuarfimmi tassa taama eqiasitsiga. Uanga. Aa. Allaneqarsaatigalugu. Silamukarusullunga. Aa. Illu inneqquunna. Atuartuaqqat. Ilinniartitsisunnguakkulua ilingersortigisoq. Eqqaamagakku qallunaanut ilinniartitsisoqarluni taama. Through which the troops have passed. I stand in ruins behind you with your winter clothes, your broken sandal strap. I love to see you naked over there, especially from the back. Orpik ataqqisorujussuuara. Danmarkimi peqqaarama tassa eqitami ilaat tupigusullunga. Kalaalerparujussuanngorpugut qajaqartilluta. Qajaq sananeqarsinnaanngilaq qiseqartinnagu. Qissianik, ila, qissiaq nunatsinni qanoq atorluarnikuutigivarput inuussutigalugu. Maannakkut plastikki eqqarsaatigalugu. Uumasorparujussuit toqorartik, timmissat toqorartik, naavik ammaraanni plastikkinik toqusimasut, naavissap iluaniittut tamarmik. Arferit tamaat asuli toquinnartut ila misissorneqaraangamik amerlanerit aqajaruit plastikkiigami. Untie for me your high blue gown, like you would do for one you love. You're faithful to the better man. I'm afraid. Tamatta atorluarsariaqarpugut eqqakka amerlaqigamik. Ingasammik pigisat uagut aallarniitigissagutta. Tamavitta mingutsitseqataavugut silarsuaq. Plastikki suna tamarmi pisiassaq poortornikuuvoq plastikki. Peeritigigissavarput. Eqqarsaatiginngilarput kinguniassaa maannakkut aatsaat tulerpoq uatsinnut. Sassuaarnaata oqaluttuarinikuuaa eqqaasanngitsut, sussanngitsut. Tamaviat oqaluttuarit nalunngilarput. Maannakkut ima. Ajortumik pisoqassooq sunngikkitta. Tamatta akisussaaffeqarpugut inuttut. Just take this longing from my tongue, all the useless things my hands have done. Let me see your beauty broken down, like you would do for one you love, like you would do for one you love. Ja, ilanngutassiamut qujanarujussuaq. Qanoq eqqarsarpisi takullugu? Uanga tassani iserfigerusuppara kulturi assigiinngissuserput qallunaat kalaallillu. Uagut siulivut ilivitsuusumik inuuneqaramik. Timi, tarnip anersaarlu. Taannalu uanga soorlu sammigaangakkit ulluinnarni, inuit paasisarpaat, ila uagutsinnut aamma anersaaq inuuneq pingaaruteqartorujussuuvoq, taanna malugisarparput soorlu pinngortitamiikkaangatta. Oqaasitalersorneqarsinnaanngitsumik, uppernarsarneqarsinnaanngitsumik ila pisoqartarpoq qamuuna. Aamma ilumoorpoq inuppassuit kalaalerpassuit pikkoriffigivarput, assagut atorlugit nassaartuillaqqinneq ila. Ja. Taava massakkut, taamatut uagut kalaallit naleqartitavut, ila assigiinngitsorpassuusinnaapput suliffeqarfiup iluani, atuarfeqarfiup iluani assigiinngitsorpassuusinnaapput naleqartitavut. Kisianni qanoq namminiilivinnissatsinnut Kalaallit Nunaat naalagaaffinngornissaanut nammineerluni, uagut suut aallartissutigisinnaavagut, naleqartitatsinniit, inuiaqatigiit aaqqissuussaasoq inuiaqatigiinnut tulluartoq. Sukkut aallartissinnaavagut, arlaannik assersuuteqarsinnaavisi, Katsi? Taava uanga eqqarsaatigaara ingerlatinni taanna aamma, inuiattut immitsinnut nukittorsalissagutta ataasiussutut misigeqqaartariaqarpugut ila. Ataasiussutut aatsaat misigilerutta namminiilivinnissatsinnut kivitseqatigiilluta tassami piviusunngortissinnaavarput. Immitsinnut paaseqatigiinnissarput taanna pingaarluinnarpoq. Massakkorpiaq illit aamma aallarniititut oqaatigisat, paquminarsinnaavorluunniit una. Ilaasaluunniit kalaaleqatitta aamma ilaasa, massakkut oqaluuserivaa nuna siataanikuunngilagunngooq aamma. Soorlu taama miserratigineqartigaa una oqallisigisarput. Pingaarluinnarpoq oqallisiginerulertariaqarnera. Paaseqatigiinnerulernissarput inuiaat akornanni. Illit anniaateqaruit nuna siataasimanerup piani arlaannik. Tusarnaassavakkit, qanoq aamma oqarfigissavakkit, nå, offerollimut asupiinnarnak, siumut isigilerniarit. Anniariuk soorunami ataqqillutit, tusarnaarlutillu paasillutillu pissuunga ineqatitut. Aatsaat taanna angileritsigit, paaseqatigiissinnaanerput, ataqqeqatigiissinnaanerput, immitsinnullu akuerinissarput aamma. Akuerisinnaalerutta immitsinnut. Aatsaat ataasiusutut misigiartilissuugut, ikorfartoqatigiissinnaanngulissuugut, kivitseqatigiissinnaanngulerlutalu. Aamma oqarusuppunga. Oqaatigeriigaara taanna isumaqarpugut tassa nuna siataajunnaarpugut, nammineq suna tamarmi ingerlapparput. Eqqaamassavarput. Taamaaliulinngikkutta immitsinnut qivialinngikkitta ilagullu aamma qivialinngikkitsigu akueralugillu. Kiffaanngissuseq pigilernavianngilarput eqqarsartaatikkut. Ja. Inni illit qanoq eqqarsarpit? Tassa uanga aamma isumaqatigilluinnaqqissaarpara. Kalaallit pingaartinnerpaasaat aamma ilagivaat kiffaanngissuseqarneq. Kisianni piviusut ima maannakkut misigissutsikkut qilersigaavugut. Aamma eqqarsartaatsikkut aquppugut qilersorluta. kalaallisut pissusilersornaveersaarluta nalunnginnatsigit qallunaat pissusilersorit taanna akuerineqarnikuuvoq. Aamma tassa isumaqarpoq Katsi oqaasii ilaa. Uagut inuiaqatigiittut, tassa ilisimasaqarneq qanoruna pisoqarsimasoq. Nunasiaataasimanermi qanoruna pisoqarsimasoq makku oqaluuserivagut maannakkut. Kisianni nunatsinni tamarmi taanna ingerlanneqartariaqarpoq, ataatsimoorneq, imaat qaammarsaalluta ilaa, ataatsimoorneq misigiartulissagutsigu. Ja. Taakkua assersuutigalugu taamatut namminiilivinnissaq immaqaluunniit uagut nammineerluta naleqartitagut aallaavigalugit suliffeqarfiit ingerlatsiartuaarnissaat. Taanna tassanngaanniit aamma aallartinnata meeqqat atuarfii. Ila aatsaat oqarnittut pikkoriffigivagut kreativit, assat atorlugit sulinerit, nunarsuarmili aningaasat kaaviiaartut annertunerpaartaat aamma kreativiminngaanneersuupput. Taakkua qanoq isilluta aallartisarsinnaavagut meeqqagulluunniit, ila. Nalunngilara ilaatigut aamma allaaserineqaqqammerpoq qallunaat massakkut Danmarkimi kreativi assaat atorlugit sulisinnaaneq maqaasineqartorujussuuvoq. Uagut nammineerluta taanna qanoq aallartikkiartuaarsinnaavarput? Imaat, uanga isumaga malillugu taanna qilersigaaneq qiviaqqaartariaqarparput. Assigiinngitsorpassuarnik ilaa suliarineqarsinnaagami ilisimasat atorlugu timitarneq anersaarlu. Timerput aamma soorlu mediteerertarnera eqqissilluta imaat, immitsinnut akueriartuaarneq, pileritsigit taava tamakkua piginnaanigit assigiinngitsut ulluinnarni iluamik saqqummertissinnaanngisagut aamma saqqummeriartulissagamik aamma meeqqat taamaapput. Meerarpassuit angerlarsimaffimminni imaat kalaallisut perorsakkat nipaatsutut, tunuarsimaartutut qarasaq ajoquteqanngitsoq. Kisianni ilaannikkut nalilersorneqartarpoq atuarfimmi sianiitsutut allaat immaqa nappaateqartillugit allaat. Piviusoq taamaappoq. Tamakkua qiviartariaqarpugut ilaa taanna aallartikkutsigit. Imaat piviusorpalaartumik ilumoortumilli aallartissinnaaqaarput aamma taanna. Taava aamma una eqqaasihinni oqaatigereeraat aamma naleqartitagut ila nalunngilarput suunersut inuiattut. Taakkulu atorluarneqarsinnaapput ilusilersorneqaraluttuinnarlutillu. Ilinniartitsisut imaluunniit makku inerisaasartut atuagassianik imaluunniit ilinniartitsissutissianik. Taakku suleqatigineqarluarsinnaapput. Ila naleqartitagut tunngavigalugit qanoq taava ilusilersussavarput atuartitseriaaseq. Meeqqanik tulluarnerpaamik qanoq ilinniartitsinnaavugut. Taava uanga tassani aamma ilanngutissavara. Naleqartitagut nassaarisinnaanngilagut Danmarkiminngaanniit tikisitsilluta. Taava misississavagut kalaallit ilissuut naleqartippisigit. Taamatut pisoqartaqattaarami maannakkut ukiut ingerlanerini aamma. Uagunuku taakkua nammineerluta oqaatsit nammitsinnut atorlugit nassaarisissaagigut. Ja. Ila. Massakkut tassunga erniinnarannguaq saaqqissaagut. Maanna ilanngutassiaq kingulleq takulaassavarput. Nunarput aningaasatigut qanoq annertutigisumik isaatitsisinnaagaluarpa. Tiatip isummersuutai takulaariartigit. Takanna. Ullutsinni inuuniaruit isertitaqartariaqarputit, aningaasarsiaqartariaqarputit. Isertitaqarsinnaaguit nammineq ineqarsinnaalissaatit. Nammineq sulilersinnaassaatit. Inuppassuit una ernumagivaat 3,6 milliardit Qallunaat Nunaanniit bloktilskud pisarunnaarnissaanut namminiilivinnissatsinnut. Kisianni aningaasatigut nammineq imminut kivissinnaagaluarpugut. Namminiilivissinnaavugut. Ilaana, soorunalimi. Nunarsuaq, nunarsuarmioqatigullu utaqqiinnarput. Uagut piginnaasagut, tunniussinnaasagullu saqqummiuttalernissaanut. Nunartut eqqarsaraanni 3,6 milliardi annikitsuaraavoq. Immaqaluunniit aamma oqarluaannarsinnaavunga 100 milliardit annikitsuaraapput. Uagununa kalaallit eqqarsartariaaseqartugut 1 milliardit aningaasarpassuusut. Kisianni nunatut imaat ersinngingajapulluunniit 3,6 milliardit. Nunatut isertissinnaasagut utaqqiinnarput aallartinnissarput taanna apeqqutaaginnarpoq qaqugu aallartissaagut. Nunarput Amerika Europallu qeqqaniippoq. Taakkualu datanik imminnut nassissoqattaaginnaripput immaqaluunniit atorfissaqartitaminnik. Datacenterit nunatsinni inississallugit pilerinarnerpaarpaajupput. Datacenteriliortartut Amazon Web Services, Facebook, Google, Apple, Microsoft tamakkua eqqaaqattaarsinnaavagut. Taakkua pingaartitaat annerpaaq naturkatastrofimut qanoq ulorianartigiva una inissiffipput. Nunarput qaqutigorujussuaq naturkatastrofeqartarpoq. Sajuttariaasaa annikitsuaraavoq. Qanga kingullermik assersuutigalugu Kangerlussuarmi nuna sajuppa. Orkanersinnaavoq, orkanersinnaanngilagut. Nunarput tunngavia pilerinarnerpaajuvoq datacenteriliortussanut. Nunarput nunarsuarmi inissaqarnerpaajuvoq inuit amerlassusaat eqqarsaatigissagutsigit. Peqqutissarpassuit amerlapput. Soorlu tassani datacenterimi ullumikkumut aningaasat datacenterinut atorneqartartut ukiormut 3 billioninut killikkiartorput. 3 billion tassa isumaqarpoq million kingorna milliard takkuttarpoq. Milliard kingorna billion takkuttarpoq. Ukiormut aningaasat datacenterinut atorneqartartut 3 billioninut killikkiartorput. Taava sanilliussagutsigu 3,6 milliardit bloktilskuddiminngaanniit pisartakkagut. Suunngillat. Datacentereqarfiit eqqarsaatigiinnarutsigu 1 procentiinnaat tiguarniarutsigu datacentereqarfik ullumikkut ukiormut aningaasat kaaviiaartinneqartartut taqqamani. 1 procentiinnaat tigusuugutsigu 30 milliardit kaaviiaartissinnaagaluarpagut. Imeq qaavatigut ikkukkutsigu kaaviiaartitagut milliarderpassuarnik annertusissapput. Aalisakkanik pisisartunut slutkøberen. Taakkununnga toqqaannarluta tuniniaasalerutta isertitagut qaffassinnaapput. Batterifabrikkinik maani sanatitsisalerniarutta. Isertitagut 100 milliardikkaarlugit aamma tassani allisinnaapput. Kisianni tamakkua iserfiginianngikkutsigit, ilisimasaqarfiginngisagut, soqutiginngikkutsigit, ilinniarusunngikkutsigit, alloriarnavianngilagut. Ukiut 15 qaangiummata Google-ikkut nunatsinnukarput oqarlutik maani datacenterissarput tullia inissikkusupparput. Taava Kujataani politikerit oqarput nunarput una atornerlunniaraat. Nammineq nunassinni datacenterissarsi inississinnaavarsi, uagut atornerlunneqassanngilagut. Tassa nunarsuarput ilisimasaqarnerpullu annikingaarmat nunatsinnut ulorianartuuvoq. Taava ullumikkumut sanilliussagutsigu immaqa 100 milliardininngaanniit 500 milliard tungaanut aningaasat kaaviiaartinneqarsinnaasut nunatsinni annaareernikuuagut. Arlaat aallartisaaniaruni aporfik annerpaaq politikki. Aporfik ilaa eqqarsartariaaseq, taava isumaqarpa pisoorsuanngussasutit? Imaluunniit taava isumaqarpa isertitaqartalissasutit? Soorunalimi isertitaqarsinnaaguma alliartorsinnaassaanga. Isertitaqaruma aamma ilissi isertitaqassaasi. Tele Greenland privatisererutsigu, aningaasanik annaasaqartalissaagut. Aningaasanik annaasaqarnavianngilagut, skatteertarput. Immaqaana taanna alternativ skattimik aallutseriaaseq. Namminersornerullutik Oqartussaqarfiit suliffeqarfii pinngitsaalisaallutik overskudimik sinneqartoornissamut piumaffigineqartarnerat. Tassa taanna ineriartortitsinissamut aporfiutitsisup ilaa. Namminersulivinnissarput akissaqartinnissaanut akissaqartissuarparput nunarsuarmioqataasutut eqqarsartuugutta. Kisianni nunarsuarput Kalaallit Nunaat mikitigititsiniarutsigu akissaqartinngisaannassavarput. Inuit eqqarsartartut akissaqartilissagutsigu nunatsinni aningaasat kaaviiaareertut qanoq suli tigoraaffiginerusinnaavagut akissaqarnerulerniarluta. Taamaattoq eqqarsarneq kingumut eqqarsarneruvoq ammut isigalutik eqqarsartut. Aaliuna eqqarsartussat qanoq ililluta isertitaqarnerusinnaavugut, aningaasat nunatsinnut qanoq isertinnerulersinnaavagut. Tamakkua pilersinneqarsinnaapput nunarsuarmioqataalerutta. Uagut kalaallit nunarsuarmioqataanngilagut. Kalaallit Nunaat imeq imerneqarsinnaasoq nunarsuarmi annersaasa tullia pigaa. Nordamerikami, Sydamerikami, Europami, Asiami imiitaat imerneqarsinnaasoq. Tamaasa akulerukkukkit suli nunatta imaaniit imerneqarsinnaasumiit annikinnerussapput. Kalaallit Nunaanni imeq imerneqarsinnaasoq tassa taama annertutigaaq. Annikinnerujuaannarnikuupput isertitagut. Imatut eqqarsarniarutta qanoq annertutigisut nunani allani atorpagut. Nunarsuarmi kukkusumiipputit. Nunarsuaq siulleq iserfigisassat aningaasanik isertitaqarniarneq. Taanna eqqartorunnaarlugu qanoq atuitigivugut. Eqqartulerniartigu qanoq isertitaqartigivugut. Ja, Tiatimut qujanarujussuaq. Massakkut takullusiuk qanoq eqqarsarpisi? Nunarsuarput utaqqiinnarpoq. Taava uanga attortittorujussuuvunga. Uanga soorlu aningaasaqarneq sammineqarnerani uanga nunatsinni niuertarfinnut iseraangama. Takullugulu immaqa kalaalimerngit taamaallaat 0,0001 procenti tuniniarneqartut. Allaat imernik tikisitsisarpugut ungasissorsuarminngaanniit aaliuna silarsuarmi peqqinnarnerpaanik imeqarpugut kalaaliminiitteqartitali. Aamma naleqartitaq qiviassagitsigit ilaa tassani oqaluppugut kalaalineq pingaaruteqarpoq, piniartut aalisartullu savaatillillu ilaa pingaaruteqarpoq tapersersussagut. Kisianni tapersersornerinngilaq taamaaliortuaannaratta. Ilaanni qerititsivarakasi taamaallaat ilaa kalaaliminernik imaqartarpoq. Taamaalilluta ilaa siumut avammullu qiviarsinnaaneq killilersortorujussuuarput. Ikioqatigiinnerusariaqarpugut, uagut aamma siulitta taanna nukittussutiginikuuaat, naleqartinnikuuaat, ikioqatigiissinnaaneq pigisimanngitsuugunik nunarsuarmi sapernarnerpaaq inuuffigissallugu imaat annaffigisimannavianngikkaluarpaat, suli pigivarput. Taanna ilaa aamma qaffassarsinnaaqaarput, ineriartorteqqissinnaaqaarput maannakkut. Ilaa. Tassami. Taavalu tamakkuninnga oqalunniarsarileraangatta ila immitsinnut tapersersorniarluta, nerisassaatigut aamma tapersersorniarlugit, piniartortagut assigiinngitsullu allat aamma naleqartitagut kalaallisut. Tapersersorniarsarileraangatsigu nunarput aamma aningaasanik isertitaqarnissaa inuilu. Racistigineqarneqalertarpugut, nipangersarneqartarpugut. Aamma una uagut nammitsinnut pigereerparput Minnerusumik annerusumilluunniit aamma eqqumaffiginngisarput. Imminut nikaginerput ila, taanna ikittarami. Ja. Taqiinnartarneq ilisimaneqarluarpoq. Taamaattumik massakkut ila qaamarsaagaluttuinnarnerup, qaamarsaagaluttuinnarnitsinni aamma eqqumaffigilertigit taamaateqartoq. Immitsinnut ikiornerulerta, immitsinnut upperinerulerta. Akuerisa taamaattuugatta inuttut. Piginnaanigut aamma takulertigit suunersut. Taakkulu atorlualerlugit nunarsuatsinni. Ja. Unalu assersuutigalugu aamma eqqarsaatigivara soorlu aalisarneq, aalisarnerulluunniit iluani. Massakkut nunatsinni aalisakkat, soorlu qalerallilluunniit eqqarsaatigeriarutsigit. Aalisakkat taakkua qaleralippassuit Danmarkimut fabrikkimut tunisarpagut. Taakkulu nunarsuatsinnut aamma allanut taanna tiatia eqqaasaa ila uuttoqqaannaq sooq tuniniaanngilagut, sooq Danmarkimut tuneqqaartarpagut ila. Danmarkillu qassit milliarderparparpassuarnik qaleralinnik iluanaaruteqartarpoq. Sooq uatsinnut toqqaannaq tunngillat. Una eqqarsaatigivara aalisartunut. Qanoq taakkua sunniuteqartarpat aalisartunut uagutsinnulluunniit tunnginnerat kisianni Danmarkimi qaleraliuteqanngitsulluunniit imartamminni aningaasat tassunga tuttarnerat. Qanoq sunniuteqartarpa inunnut? Inunnut soorunami sunniuteqartarpoq, soorlulu sooq inernileqqinneqarluni illit naleqannginneruvutit qallunaaninngaanniit. Taavalu aamma taanna inuit nilliagaluarlutik qaa tusaasat imatullu pisoqarpoq. Ima tusaaneqanngitsutut misigisimaneq. Amerlasuut aamma taanna pigigamikku peqqinnanngitsorujorujorujussuaq inuiaqatigiinnut. Taanna allanngortitassat ilagivaat. Kisianni tassa taanna naleqanngilanga, taamatut inernilerneqartarneq. Taanna pigilertarpaat. Illimmi aamma oqarnittut ila nilliagaluarlutik, akerliussutitsimik takutitsigaluarlutik, arlaat tuusugaluarlutik, tusaaqugaluarlutik. Tusaaneqanngeqattaarnikuunerit ukiorparpassuarni. Ja. Ila sunniuteqarnikuugami. Massakkullu aamma nipileeraluartarneri tusaasingamik ila nilliasaraluarneri allaat tusaaneqarneq ajorput. Taava apeqqutitsialaavutit tassa aamma illit taanna illit apeqqutigisut uattunnut. Taava qanoq iliussaagut? Kiamuna akisassaa? Kiamuna iliuuseqarfigisinnaasaa? Tappikani ila qullersani. Ja. Aamma una eqqarsaatigiummertorujussuara soorlu ilaatigut aalisarnerulluunniit iluani, immaqaluunniit aningaasarsiornerup iluani, aningaasat, tiatia oqaraluartoq, qanoq annertutigisut tunniussunerigut eqqartorpallaarneruvoq, qanoq nunatsinnut isaatitsinerunissaq eqqartortigu. Assersuutigeriarutsigu, ila massakkut inatsiseerarpassuit aamma sananeqarnikuupput, nalunngilara nunarsuatsinni aningaasarsiorluartut nerisassaatigulluunniit perusussuaraluaraat. Kisianni inatsiserpassuit sananeqarsimapput taakkua nunarsuatsinnut tuniniaqqusaanngitsut. Uagutsinnut qanoq aamma taakkua sunniuteqarpat? Tassa ila qilersorneqarneq kiffaanngissuseqanngilagut, ataasiakkaat inuit kisianni aamma inuiaqatigiittut qilersorneqarnikuuvoq susinnaanngisatsinnik allaat. Allaat taanna ila oqaluuserinikuusat aamma tuttunassuinik, ja, nassitsiniarsarinerit Danmarkimut. Ajornakusoortorujorujuk. Ja. Nassisseqqusaanngilatit ila uumasut nakorsaannulluunniit misissortinnikuunngikkukkit. Illuatungaanillu Danmarkiminngaanniit maanga nassiussuipput puulukinnik assigiinngitsunillu misissorneqarnikuunngitsunik. Kapuutinik ulikkaarlutik ila penicillinik ulikkaarlutik. Tamakkuluunniit apeqqusersorneqanngillat ila, arlaatigulluunniit killissamik killiliiffigineqarnatik ila. Uagutsinnut naleqarnitsinni soorunami sunniuteqaqaat ila. Ja. Pingaartinneqarnitsinni aamma. Immitsinnut pingaartinniaraluarluta, sorsussutigigaluarlutigu pingaartinneqarnissarput aamma allaninngarnik. Tassuuna naqissuserneqaqqittuaannarpugut. Ja. Ila. Aamma tassani uanga tunngatillugu soorlu Islandimiut. Islandimiut qiviaritsigit assersuutigiinnarlugu ila aalisakkat amii suliaralugit ikioqatigeeqqeqqissaarlutik imaat takornariartitseriaat tungaatigut sorpassuit tassani tarrarsersinnaagaluarluta. Kisianni eqqussinnaanngilagut iluamik ingerlatissinnaanngilagut, Danmarki ilaartariaqaratsigu ila. Taavalu killilersuinerit ila taakkua aatsaat illit Oqaatiginikuusat. Qilersorneqarnikuuvugut ila. Takuneqarpiarsinnaanngitsinik. Taamaakkaluartorli ullutsinni oqariartuuteqarpugut namminersortuuvugut. Ja. Ja. Aamma tamakku Arktisk Rådikkunni ila assersuutigiinnarlugu Danmark politikkikkut, Danmark tassaniipput assigiinngitsutigut ima uisinnerluta issiapput. Uffa uagut sulissinnata. Taava massakkut naggataasumik aperissavassi. Namminiilivinnissatsinnut massakkullu inuiaattut taamatut inissisimanerput. Inuiaat allamik systemilersorluta inuiaat ingerlanniarsarisarput. Aammalu ikilersorneqarnikooqisut. Ukiut 50 amerlanngillat. Generation eqqarsaatigissagutsigit. Inuiattut massakkut suna tullinnguuppat iliuuserissallutigu. Piumasaqarsinnaanikkut aningaasarsiorneq eqqarsaatigalugu. Aalisartuniit, suliffeqarfissuarniittut namminersortuusut ila. Sunaasinnaava massakkut alloriarneq tullia? Naggammik apeqqut. Uanga siullermik ila Katsip nassuiaatiginikuusaa alloriarneq siulleq immitsinnut qiviarluta. Imaat. Alloriarnerisariaqarpoq. Ilisimasaqarfigisariaqarparput, kulturit taakkua assigiinngitsut marluk nunatsinni. Qanoq sunniuteqarpa taamatut ingerlanneqarneri. Taavalu naleqartitat aamma taakkua assigiinngitsut ingerlanerat. Qanoq sunniuteqarpa sutigut tamatigut. Taava tassanngaanniit. Ila taava qanoruna uaguulluta kalaallit oqalulluta imaat qanoq kinaassuserput aallaavigalugit ila aallariaqqissinnaaneq, ingerlallugu. Ataatsimiinnerpassuit qallunaatut ingerlannagit kalaallisut. Kalaallisut aamma nerilluta taamatullu. Ila alloriarnerit taakkua immaqa pingaarnerpaatut uanga taasinnaavara illit naluara. Tassa taanna qaamarsaaneq ila. Ja. Qaamarsaaqqatigiinneq. Kisianni taamaakkaluartoq aamma oqaatigereerikkatta ila tusaajumaneqannginneq, nipangersagaaneq, nikanarsagaaneq aamma atuutorujussuugami ila. Taannajuna angusariaqaripput, naapeqatigiissinnaanerput, akuereqatigiissinnaanerput, qanoq misigisaqarnitsinni immikkut tamatta. Imaanngilaq uanga ajunngitsumik suna tamarmi misigigakku uku, katataasunuku ila. Aamma taakku misigissusaat naleqartittariaqarpakka, tusaasariaqarpakka. Tamakku qullersaqarfinni aalajangiisinnaatitaasut, allannguisinnaasut ila inatsisini assigiinngitsunik suleqatigilluartariaqarpagut, paasisariaqarpaat qanoq sunniuteqarnersut tamakku. Pissutsit uatsinnut. Qujanarujussuaq siullermik maani issiaqatigigassinga. Suli oqaasissaqarnera, suli. Ja. Suli oqaasissaqarnera. Suli oqaasissaqaraluaqaagut, ila. Ilumut, ja. Taamaakkaluartoq, aa. Ja. Ajoraluartumik massakkut aallakaatitsinera tamaanga killittariaqalissavarput. Aamma qujanarujorujussuaq oqaatsissinnut tamaani, ilaatigut paqqummiinnartoq, qaqikkatsigu sapiiserlusi maani issiaqatigisinnaagassinnut qujanaq. Qujanaq illit. Tamassi unnuk naalluarniarisiuk. Qujan. Una aallakaatitassiaq piviusunngorpoq Sweet Home, Lysbutikken aammalu Farvecenter Nuuk suleqatigalugit.